This is the entire film of the day of the grand opening of the Shivananda Yoga Center in Tokyo, Japan. Due to an operating error, which is mine, most of the satsang was not recorded. Hariom Tat Sat. Mayashita, Setsao, and Yoko had a concert at the end of the day, and I did record that, and it is 3 different segments, 3 parts, and that was the beautiful concert that they gave at the end of the evening. And those will be on YouTube. Hariom Tat Sat. We especially came up to be with you all, as this is not something like an ordinary pop festival where you don't see the promoters. they are somewhere, collected the money behind and then gone. Here we are part of we are listeners, we are audience, we are talkers, we are players, we can ask everything. And that's why all Swami's life. We are not separate from you all in any way, nor we feel that we are great teachers or gurus to initiate and to bless you and take you to heaven. That's not the way our Master Swami Shivananda taught us. He asked us to be simple, to be one with the humanity, and we are trying our level best. Still, we can never imitate our Master. So this is why we are trying to bring a new type of understanding. And again, as I told you, it is not like the other type of festivals. We want to be with you and be part of you in every way. And we need your cooperation, your help in any way you can give. This is all I can talk. Savirang Karavavahai Tejasvinavadhinamastu
Pahitamastu Ma Vigvishavai. Om Shanti Shanti Shanti. Om Namo Narayanaya. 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 Inhale up. Exhale down. Inhale up. Now do this now. Drop to the right side. で Exhale. 両足を右の方に倒していきましょう。みんな同じ方向に右の方につく手前まで吸っ Inhale て up. まっすぐ戻してあげたら Straight. Bring it down. Straight. Exhale. 吐いてまっすぐ正面に戻していきましょう。吸っ Inhale て up もう一度アッ to the left. プで今度は左の方にギ Exhale リギ down. リまで倒して倒して倒して Inhale で up. 真ん中に戻ったら Exhale down. बोलो सद्गुरु शिवानंद महाराज की जय। स्वामी विष्णुनानंद महाराज की टोक्यो योगी की Om Namah Shivaya. So thank you very much for allowing me to teach a class. I hope that you enjoyed, and I request all of you to come to the center and take classes as much as possible, and also to get into the Karma Yoga. This is the only way that it can be more beneficial for the society. Okay? So, 今日はこういう機会を設けてもらってこのクラスを教えさせていただいてありがとうございました。なのでセンターでは毎日クラスがやってるしワークショップもたくさんあるのでぜひ続けてできるだけいろんなクラスに出て練習を続けることしか国がないのでぜひ練習続けてほしいと思ってるしクラスに来ることだけじゃなくてカルマヨガとして参加することも自由にできることなのでなんかセンターってカルマヨガがいきなり立ってるっていうこともあるのでそういう参加にすることも大歓迎ですのでぜひ続けてください。 So Swami Vishnudevananda's aim was to bring everyone together, to make everyone peaceful, living together with harmony. And if you come to the center, that's what you can do for the outside society. Okay? サンビション先生のメッセージっていうのは私たちがどうやって平和になることができるかって言ったら一緒に住むことを体験することができたら穏やかな気持ちで一緒に調和を見つけながら人と一緒に住むことができたらそこから平和の輪っていうのが広がるっていうことがあってセンターでもそういう意味でスタッフがここに住んでいてそこに人が集まってっていうことをなんかそのハーモニーが作ることを体験できる場所があるのでぜひそういう場所をしましょう。ありがとう。ありがとうございました。 Well done. Om Namah Shivaya. Om Bon evening. Talk. So we're at the Tokyo Yoga Center, the Shivananda Yoga Center in Tokyo. This is our grand opening. And here are some of the partakers of this grand festival. This is a big festival for yoga. This is a big party. We partied today. Eat food and party. Some awesome chant. Jai Ganesha, Jai Ganesha, Jai Ganesha, Bye Sri Ganesha, Sri Ganesha, Sri Ganesha, Lakshmana. So we have, this is the boutique, we have books, we have everything here. And we just want you to see these beautiful people here. Hariom Tatsat. 携帯が長いので、だからこれに送ってくれたら携帯が Hello. Hello.
Cheers. This is my second day, and it's a big party. Ariel Tatsat. Supreme Lord to come here and stay with us permanently. そして私たちは至高の神をここにお招きして私たちと共に永遠にここにいてくださいとお願いします。 So if the Lord is not there, we cannot do any yoga or anything. もし至高の神がここにいらっしゃらなければヨガやその他さまざまなことをすることができません。 So this is we call pratishtha. これを私たちはプラティシタと言います。 So pratishtha, for that we are going to do the Ganesha Puja for the first time. ですから一番最初にプラティシタのためにガネーシャプージャを行います。 So Ganesha is the Lord who takes away all the obstacles. ガネーシャ神は私たちの障害を取り除いてくださる神です。 So you will participate with these things. So they will do this the main puja and you can chant the mantra. こちらにいらっしゃる方々が、主にこのプージャを執り行ってくださいますので、どうか皆さんはマントラを詠唱してください。 So first, before we do puja, the light has to be lighted. The lamp has to be lighted. まずプージャを行う前に私たちは、ここに明かりを灯さなくてはなりません。 So we'll ask Swamiji to light the lamp. So the real God, we say the lamp is the real God. 私たちは真の神は、この、ランプであると言います。 So this is called Deepa Prajwalana. これをディーパ・プラジュアラナと言います。 Then, before we start the puja, we have to purify all our sense organs. 私たちはプージャを行う前にまず私たちの感覚器官を浄化しなくてはなりません。 So all of you chant the mantra and the front, this to Swamiji and our Yoga Acharyaji, they will do this Achamana work. 皆さんがマントラを詠唱している前にこちらにいらっしゃる、スワミジーとヨーガ、アーチャラマナが、ごめんなさい、ヨーガアーチャリアが、このアーチャラマナ口をすすがれます。 Om Keshavaya Namaha. Om Keshavaya Namaha. Second time. Om Narayanaya Namaha. Om Narayana Namaha. Third time. Om Madhavaya Namaha. Om Madhavaya Namaha. Then the hand is dirty, so we have to wash the hand. 手が汚れてしまいましたので手を清めます。
It's called Hasta Prakshalana. この手の浄化をハスタプラクシャーラナと言います。 Then we have to purify this place. 次にこの場所を清めます。 Okay, so we have to purify before we do the puja, before we invite the Lord, we have to purify this place. 私たちはこの場所に神をお招きする前にまず場所を浄化します。 So I will chant the mantra and then you take this akshita and just throw a little bit everywhere, little bit. Standing here only you can do. You can stand and just put it everywhere. Om apavitra pavitro va sarvavasthagato va yasmaret pundarikaksham sabahya antara shuchihi. Just put it like that. Okay, now please sit down. Then next one is purifying this place where we are sitting down. 次は私たちが座っているこの場所を浄化します。 Okay, this. Om Prithvi Tvaya Dhruta Loka Tvam Vishnunam Dhruta Tvam Cha Dharaya Mam Devi Pavitram Kuru Chasanam. Then Ghantanadam. So we have to ring the bell. 次はガンタナーダン、鐘を鳴らします。 Okay, so why do we ring the bell? Is to invite all the godly people. なぜ鐘を鳴らすか、それは、神々しい人々をここにお呼びするためです。 And then to send away all the demoniac people. そして悪魔的な人々をここから追い払うためです。 So that is the purpose of ringing the bell. それがこの鐘を鳴らすことの目的となります。 Can you ring the bell? Agamatham tu devanam gamanartham tu rakshasam devata pujanarthaya ghantanadam karomyaham. Om bhadram karnebhi shrunyamu devaah bhadram pashyema akshafriyatraah sthirairangai stushtabagum sastanobhi vyashema devahitam jadayuh स्वस्ति न इंद्रो वृद्धस्रवाः स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु ओम शांति शांति शांतिः ओम शन्नो मित्रः शं वरुणः शन्नो भवत्वर्यमा शन्न इंद्रो बृहस्पतिः शन्नो विष्णुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवतु माम् अवतु वक्तारम् ओम शांति शांति शांति. So now we are going to start the real puja from now onwards. ではこれから真のプージャを始めます。 So before we start the puja, we have to do this sankalpa. プージャを始める前に私たちはサンカルパを行います。 The sankalpa is the main part of the puja. サンカルパとはプージャの最も重要な部分です。 So in sankalpa, we are going to do promise. サンカルパで私たちは誓いを立てます。 So what we are going to do today, that is the promise we are going to make. 今日これから私たちが何をするのかという誓いを立てます。 Okay. So I will chant and all of you chant also. 私が詠唱しますので、どうか皆さんもご一緒に詠唱してください。 Since this is important mantra, so you should chant together. 大変重要なマントラですので、皆さんも一緒に詠唱ください。 Om Tat Sat. Om Tat Sat. Vishnur Vishnur Vishnuh. Vishnur Vishnur Vishnuh. Adya Paramatmane. Adya Paramatmane. Shri
पुराण पुरुषोत्तमाय अद्य ब्रह्मणो अन्हि द्वितीया परार्धे श्री श्वेता आराह कल्पे वैवस्वता मन्वन्तरे अष्टाविंशतितमे कलियुगे कली प्रथमचरणे भूलोके जम्बूद्वीपे भरतखण्डे आर्यावर्त अंतर्गत जापान देशे टोक्यो नगरे सुगिनामी क्षेत्रे किताकोयिंजी स्थाने and this is the name of this year is called what do you call Krodha. क्रोधा नाम संवत्सरे श्री सूर्य उत्तरायणे वर्षा ऋतौ आषाढ़ मासे कृष्ण पक्षे दशम्या तिथौ अश्विनी नक्षत्रे मेष राश्यां रविवासरे. Then this is what we are going to do today, that we are going to say now. これから何をするかを述べます。このअयम स्थान प्रतिष्ठा कर्म देवगुरु बृहस्पति सहितं सर्वेषु ग्रहेषु च यथा यथा राशि स्थाने स्थितेषु सत्सु एवं ग्रह गुणगण विशेषण विशिष्टायां वयं भक्तवृन्दः श्रुति स्मृति पुराणोक्ता फलप्राप्ति कामनया ज्ञाता अज्ञाता कायिका वाचिका मानसिका सकल पाप निवृत्ति पूर्वकं ज्ञान विद्या प्राप्तये श्री महागणपतिं प्रीत्यर्थं कलश पूजनं वरुण देवता पूजनं नवग्रह पूजनं संपादना क्रियया संकल्प करिष्यामः. All together we can say the namaskar. So this is what today we have made a promise. We are going to do the pratishtha job. 私たちは今日これからプラティシタの仕事をやると誓いました。 Then we will invite now Ganapati to come and sit down in our place. ではこれからガナパティに私たちの場所に座っていただくようにお招きします。Om Gananam Tvam Ganapati Havamahe Kavim Kavinam Upamasravastamam Jeshtarajam Brahmanam Brahmanaspata Ana Shrunvannuti Visidasadanam. Om Mahaganapatim Avahayami.
flower here, feet of the flower. And this one. So put it on this bit. Wait. Gandhakshatam samarpayami. Okay, you can chant. 一緒によかったら詠唱してください。 Om Ganeshaya Namaha. Om Ganeshaya Namaha. Om Bhurbhuvasvaha. Om Bhurbhuvasvaha. Siddhi Buddhi. Siddhi Buddhi. Sahitaya. Sahitaya. Mahaganapataye Namaha. Mahaganapataye Namaha. Mahaganapatim. Mahaganapatim. Avahayami. Avahayami. Stapayami. Stapayami. We have to give life to this statue. ではこの像に命を吹き込みます。 But since this statue has been worshipped here, that means already life is there. しかし、この神様ここでもうすでに崇拝されていますので、ということはここにも命があるということです。 But just out of formalities, we will do it. しかし儀礼的に行いたいと思います。 अस्यै प्राण प्रतिष्ठन्तु अस्यै प्राणक्षरन्तु च अस्यै देवत्वम् आचार्यै माम इति न कश्चन ओम भूर्भुवस्वः सिद्धि बुद्धि सहिताय महागणपतये सुप्रतिष्ठितो वरद भव आवाहनार्थे पुष्पाणि समर्पयामि. Give some flowers. Then we have to give a place to sit down for Ganesha. ではガネシャ神が座っていただく場所を用意します。 This you can chant together. どうか皆さん一緒に詠唱ください。 Asanam samarpayami. Asanam samarpayami. Just put a little bit on this. Yeah. On this. Padyam samarpayami. Padyam samarpayami. Arghyam samarpayami. Arghyam samarpayami. Achamaniyam jalam samarpayami. Achamaniyam jalam samarpayami. Then we have to give a bath. では次に沐浴していただきます。 So bath is called snanam. 沐浴のことをスナーナムと言います。 Snanam samarpayami. Snanam samarpayami. Then now we gave bath with the plain water. Then we'll give the milk water. 今、清らかなお水で沐浴していただいたので、次はミルクのお風呂に入っていただきます。 Dugdha snanam samarpayami. Dugdha snanam samarpayami. So we should give bath also with the yogurt, but yogurt is not there, so we'll put milk also instead of that. 次は本来であればヨーグルトで沐浴していただくんですが、ちょっとヨーグルト用意できませんでしたので、もう一度、牛乳で、沐浴していただきます。 Dadhi snanam samarpayami. Dadhi snanam samarpayami. Then with ghee. Ghrita snanam samarpayami. Ghrita snanam samarpayami. Madhu snanam samarpayami. Madhu snanam samarpayami. Sarkara snanam samarpayami. Sarkara snanam samarpayami. Panchamritam snanam samarpayami. Panchamritam snanam samarpayami. Gandhodaka snanam samarpayami. Gandhodaka snanam samarpayami. Then with the plain water to wash out all other things we put. ではこれまで沐浴していただいたさまざまなものを洗い流すために清らかな水で沐浴していただきます。 Shuddhodaka snanam samarpayami. Shuddhodaka snanam samarpayami. So now we will give flower. We have to give a vastra. Vastra means the clothes.
次はバストラ、上着を着せるんですけれども、वस्त्रं समर्पयामि वस्त्रं समर्पयामि Actually we should offer two, but today we have one. So whatever is not there, you can put with flowers. 本当であればバストラ2つお付けするんですけれども、今日はありませんので、ないものの時にはお花を捧げます。Okay, with flowers or with the akshata, the rice. そして、お花とこのアクシャタという、お米を捧げます。Okay, rice with turmeric. アクシャタというのはターメリックをまぶしたお米のことです。So this will substitute whatever we don't have. 何か、捧げるものがない時の代用品となります。उपवस्त्रं समर्पयामि. उपवस्त्रं समर्पयामि. Then our Lord is now thirsty, so we have to give something to drink. 今神様は喉が渇いていらっしゃるでしょうから飲み物を差し上げます。Okay, so because today Lord is the supreme guest. ここで、今日は神様は私たちにとっての最高のお客様です。So we have to do the guest treatment to Lord Ganesha. 私たちはガネーシャ神をお客様としてもてなさなくてはなりません。So something to drink is called madhuparkam. そして飲み物のことをマドゥパルカムと言います。madhuparkam samarpayami. madhuparkam samarpayami. Then to do any auspicious job, we always wear a yagyopavita. 私たちが何かおめでたいことを行うときにはヤギョパビタをつけます。Okay, so that is the important things. これは聖なる紐と言いますがとても重要なものです。Okay, so yagyopavitam samarpayami. yagyopavitam samarpayami. आभूषणं समर्पयामि. आभूषणं समर्पयामि. Then we have to give the three items that for which represents sattva, rajas and tamas. ではこれからサットバ、ラジャス、タマスを表す3つのものを捧げます。Okay, so the sandalwood, chandana, is for sattva. チャンダナ、白檀というのはサットバを表します。Then sindura, which is the red color, is for rajas. 赤色のシンドゥラはラジャスを表します。And the bhasma is for the tamas. そしてバスマはタマスを表します。So these three things we will offer to Lord Ganesha. ガネーシャ神にこの3つのものを捧げます。Then after offering to the Lord, all of us we will also wear those things. そして神様に捧げた後、私たちみんなもこれら3つのものをつけます。Okay, so starting with the chandana first. Yeah. Okay. Chandanam samarpayami. Chandanam samarpayami. Then next is sindura. Sinduram samarpayami. Sinduram samarpayami. Bhasmam samarpayami. Bhasmam samarpayami. So these formalities, after we put the Lord, then we will put all of us. これら3つのものを神様に儀礼として捧げた後、私たち皆さんにもつけていきます。
So these three represents the sattva, rajas and tamas. この3つはサットバとラジャスとタマスを表すものです。Akshatam samarpayami. Akshatam samarpayami. Flower. 次はお花です。次に草を捧げます。Durvam samarpayami. Durvam samarpayami. Now, the puja to different parts of Ganesha, we will do the puja. ではこれからガネシャ神のさまざまな部位に対してプージャを行います。So he has different parts like us, and we have to worship the Lord. ガネシャ神にも私たちのようにさまざまな部位がありますので、ガネシャ神のその部位を敬ってきます。To the Lord or to the Guru, when we start the puja, we start from the feet. 私たちは神やグルを敬うとき、まず右足から始めます。Okay, we should start worshipping the feet first. まず足から先に敬っていきます。Flower, when I say. Padau pujayami. Padau pujayami. Januni pujayami. Januni pujayami. Katim pujayami. Katim pujayami. Nabhim pujayami. Nabhim pujayami. Vakshastalam pujayami. Vakshastalam pujayami. Hastam pujayami. Hastam pujayami. Mukham pujayami. Mukham pujayami. Netratrayam pujayami. Netratrayam pujayami. Shirah pujayami. Shirah pujayami. Sarvangam pujayami. Sarvangam pujayami. Then we have to chant the different important names of Lord Ganesha. では次に、ガネシャ神のさまざまな重要な名前を唱えていきます。Okay, so these are the very important names which can take away all our obstacles. 私たちの障害を取り除いてくれる大変重要な名前となります。Okay, so try to remember and chant together. どうか皆さんもこれらの名前を覚えて一緒に詠唱していってください。So again, the flower. Okay. Om Sumukhaya Namaha. Om Sumukhaya Namaha. Om Ekadantaya Namaha. Om Ekadantaya Namaha. Om Kapilaya Namaha. Om Kapilaya Namaha. Om Gajakarnikaya Namaha. Om Gajakarnikaya Namaha. Om Lambodaraya Namaha. Om Lambodaya Namaha. Om Vikataya Namaha. Om Vikataya Namaha. Om Vighnarajaya Namaha. Om Vighnarajaya Namaha. Om Vinayakaya Namaha. Om Vinayakaya Namaha. Om Dhumaketave Namaha. Om Dhumaketave Namaha. Om Bhalachandraya Namaha. Om Bhalachandraya Namaha. Om Gajananaya Namaha. Om Gajananaya Namaha. Om Vakratundaya Namaha. Om Vakratundaya Namaha. Om Surpakarnaya Namaha. Om Surpakarnaya Namaha. Om Herambhaya Namaha. Om Herambhaya Namaha. Om Umaputraya Namaha. Om Umaputraya Namaha. Om Varadaya Namaha. Om Varadaya Namaha. Om Siddhi Vinayakaya Namaha. Om Siddhi Vinayakaya Namaha. Now we will do the Dhupam. では次にドゥーパムを起こします。
次にディーパンです。Light. Then, after these formalities, now the Lord, we have to offer the Naivedya, the food. これらの儀礼の後に私たちは次にナイベッディアム、食べ物を差し上げます。Okay. So all those fruits and the sweets, whatever we are having, so those items we call Naivedya. ここにある、果物や、甘いものなどこうした食べ物のことをナイベッディアと言います。And after the Lord takes, that become prasada. そして神様がそれらを召し上がった後、それはプラサーダとなります。Okay. So right now these are just ordinary the fruits and ordinary sweets. So after the Lord takes, that becomes the prasada. 今ここにあるのは、単なる普通の果物や甘い、ものですけれども、神様が召し上がった後、それはプラサーダとなります。ओम महागणपतये नमः। ओम महागणपतये नमः। नैवेद्यं निवेदयामि। नैवेद्यं निवेदयामि। ओम प्राणाय स्वाहा। ओम प्राणाय स्वाहा। ओम अपानाय स्वाहा। ओम अपानाय स्वाहा। ओम व्यानाय स्वाहा। ओम व्यानाय स्वाहा। ओम समानाय स्वाहा। ओम समानाय स्वाहा। ओम उदानाय स्वाहा। ओम उदानाय स्वाहा। ओम ब्रह्मणे स्वाहा। ओम ब्रह्मणे स्वाहा। नैवेद्यं नैवेद्यं समर्पयामि। समर्पयामि। You have to give the offer the coconuts. 次はココナッツを捧げます。 So coconuts is called Srifala. ココナッツのことを、スリーファラと言います。 ओम महागणपतये नमः। ओम महागणपतये नमः। श्रीफलं समर्पयामि। श्रीफलं समर्पयामि। After that we have to give the again. After taking, he took the food. We have to wash his mouth. 神様が食べ物を召し上がった後、口をすすいでいただきます。 आचमनीयं जलम् आचमनीयं जलम् समर्पयामि। समर्पयामि। Then we have to give the pan, which is called tambulam. では次にパン、タンブーランを、捧げます。 ताम्बूलं समर्पयामि। ताम्बूलं समर्पयामि। So now we have to do this, the arti, and we will give this arti, the karpura nirajanam, and then all of us we will put it in our head. では、次に、アルティを行いますけれども、皆さんにも、それを、回す。Swamiji, he himself incarnation of the fire. スワミジも、また炎の化身でいらっしゃいます。
Because when they wear the red clothes, that is the incarnation of the fire. この赤い洋服というのは火を表します。So first we will do this arati to the Lord, and then so everybody will take their head. では最初にまず神様にアルティを行います。その後で皆さんの頭にもこのお花をかざしたいと思います。So all of you can stand. どうか皆さん立ってください。So for the pratishtha work, we have to invite all the what you call the presiding deities of different vertical parts of the what is the disha, what you call the direction. ではこのプラティスタをやるために、私たちはあらゆる方向の主催神をお呼びしなくてはなりません。So we are up is the place for the who is the presiding deity is Brahma. この情報の方向というのは主催神がブラフマー神となります。And the down is the Prithvi Mata. そして下はプルティビマータです。And the east is the direction for the Indra. そして東はインドラ神です。And then this west is the for Varuna. そして西はバルナ神です。And then north is the Kubera. そして北はクベーラ神です。And south is Yama. 南はヤマ神です。So without worshipping those for the 6 main deities, so the pratishtha work cannot be completed. この6人の主催神たちを敬わなければプラティシタが完了しません。Okay, so this side is the east. So we will first offer to Indra. Start with Brahma and then Indra. ではまずブラフマー神から始めて次に東のインドラ神を敬います。So you can stand up and throw on the top. Om Brahmane Namaha. Om Brahmane Namaha. Om Prithivye Namaha. Om Prithivye Namaha. That side wall. Om Indraya Namaha. Om Indraya Namaha. This side. Om Yamaya Namaha. Om Yamaya Namaha. Om Varunaya Namaha. Om Varunaya Namaha. Om Kuberaya Namaha.
सर्वेभ्य देवेभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्य देवेभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्य ऋषिभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्य ऋषिभ्यो नमः। With this is one part is completed. これで一つの部分が終わりました。 Then we will go. This only the few people will go and will purify all parts of this building. ではここから数人の方々がこの建物のすべての部分を浄化するために行きます。 Okay, this Kalasha water, the Ganga Jala. The Ganga Jala we have to sprinkle in every part of this building to purify. ガンガの水をお清めに使ってこの建物の隅々を浄化していきます。 Okay, in the meanwhile, one by one you can come and offer the flowers and prostrate to the Lord Ganesha. その間どうか皆様は前にいらっしゃって、こちらにあるお花を一人ずつ、神様に捧げていってください。 Okay, So stand up one by one in line. Okay, come this side and go out that side. Okay, so you don't 列 have. になってこちら側から手を離さないで戻るようにしてくださいね。 They're telling you with the right hand, not with the left hand. 右手が純粋な方の手になるので右手を使うようにしてください。 こっちでいいんですから前の人が行ってから動くようにしてください。前の列が行ってからでまた同じ場所に行くように。 Come back. very good. हम कलेक्शन लेके जाएंगे। हाँ, कलेक्शन लेके जाएंगे। Please continue.
Chant 3 times Gayatri mantra. So while coming everybody one by one, we will chant some mantra. では皆さんが一人ずつ神様にご挨拶なさっている間にガヤトリマントラを3回唱えたいと思います。Okay. So those people who are coming, they can chant and they can also come and do the prayer. どうかここにいらっしゃる皆さんもマントラを詠唱しながら、そしてどうか神様の前でご挨拶なさってください。Om Bhurbhuva Swaha Bhurbhuva Swaha Tatsaviturvarenyam Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Naha Prachodayat Om Bhurbhuva Swaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Naha Prachodayat Om Bhurbhuva Swaha Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Naha Prachodayat Om Shanti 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 Om Shanti Shanti Shanti. Then we'll chant 3 times the Mahamrityunjaya mantra. では次に3回マハムリティンジャヤマントラを唱えましょう。Om Trayambakam Yajamane Sugandhi Pushtivardanam Urvarukam Mrityurmukshayamamritam Om Trayambakam Yajamane Sugandhi Pushtivardanam Urvarukam Mrityurmukshayamamritam Om Trayambakam Yajamane Sugandhim Pushtivardanam Urvarukam Devabandhanam Mrityurmukshayamamritat. Om Shanti Shanti Shanti. Then they know this Yakundendam, they know? Yakundendam? All we can chant together? Yep. Okay, Yakundendam. Om Yakundendam Sharahara Dhavana Ya Shubhra Vastramrita Ya Veena Varadanda Vanditaka Ya Shveta Padmasana Ya
सामं पातु सरस्वती भगवती निशेषजाड्यापः। Om Namah Shivaya. Okay. So another Saraswati small prayer is there. You can follow me. では次に、サラスワティ神への短い祈りがありますので私の後に詠唱してください。Saraswati Namastubhyam Saraswati Namastubhyam Varade Varade Kamarupini Kamarupini Vidyarambham Vidyarambham Karishyami Karishyami Siddhir Bhavatu Siddhir Bhavatu Me Sada Me Sada Om Brahmarpanam Om Brahmarpanam Brahmahavi Brahmahavi Brahmagno Brahmagno Brahmanahutam Brahmanahutam Brahmaiva Brahmaiva Tena Gantavyam Tena Gantavyam Brahma Karma Brahma Karma Samadhina Samadhina. Kayena Vacha, they know? Okay, Kayena Vacha together. Kayena Vacha Manasendriyava Bhutyatmanavat Prakrite Swabhavat Karomi Ajat Sakalam Parasmai Narayanaye Samapayami. All these mantras, eh? Wonderful. 皆さん本当によくマントラを覚えてらっしゃって素晴らしいと思います。 Namaste Astu Bhagavan. Okay. Om Namaste Astu. Om Namaste Astu Bhagavan. Bhagavan Vishveshwaraya. Vishveshwaraya Mahadevaya. Mahadevaya Trayambakaya. Trayambakaya Tripurantakaya. Tripurantakaya Trikalagni. Trikalagni Kalaya. Kalaya Kalagni. Kalagni Rudraya. Rudraya Neelakanthaya. Neelakantaya Mrityunjayaya. Mrityunjayaya Sarveshwaraya. Sarveshwaraya Sadashivaya. Sadashivaya Sriman Mahadevaya Namaha. Sriman Mahadevaya Namaha. So then Swasti Prajabhya. Okay. Om Swasti Prajabhyah. Om Swasti Prajayah Paripalayantam. Paripalayantam Nyayena. Nyayena Margena. Margena Mahim Mahishah. Mahim Mahishah Go Brahmanebhyah. Go Brahmanebhyah Shubhamastu Nityam. Shubhamastu Nityam Loka Samastha. Loka Samastha Sukhino Bhavantu. Sukhino Bhavantu Kale. Kale Varshatu. Varshatu Parjanyah. Parjanyah Prithvi. Prithvi Sasyashalini. Sasyashalini Deshoyam. Deshoyam Shobharahitah. Shobharahitah Brahmanah. Brahmanah Santu Nirbhayah. Santu Nirbhayah. Om Sarvesham. Om Sarvesham Swastir Bhavatu. Swastir Bhavatu Sarvesham. Sarvesham Shantir Bhavatu. Shantir Bhavatu Sarvesham. Sarvesham Purnam Bhavatu. Purnam Bhavatu Sarvesham. Sarvesham Mangalam Bhavatu. Mangalam Bhavatu Sarve Bhavantu. Sarve Bhavantu Sukhinah. Sukhinah Sarve Santu. Sarve Santu Niramaya. Niramaya Sarve
भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ओम असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतं गमय। ओम शांति शांति शांति। ओम शांति शांति शांति। Okay, thank you. Okay, wonderful. Everybody is chanting very beautiful. I thought I will teach you what I have to learn from you. Can we chant the Shivananda Jai Ganesha Sharanam Sharanam? I know, maybe that too. Okay, yeah. We have our own chant. He asked, but you have to go or you can just No, it's okay. After 5-10 minutes, okay, no problem. All right. So we're going to chant Jai Ganesha. Everybody knows. Jai Ganesha. Jai Ganesha Sharanam Sharanam Ganesha. Ganesha Sharanam. Ganesha Okay. Ganesha Sharanam Sharanam Ganesha. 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 Today's pujas, the last mantra is remaining. では今日のプージャでの最後のマントラが残っています。 The last mantra is begging pardon from the Lord. 最後のマントラとは神様に許しを請うマントラです。
because we try to do the puja as far as we know. 私たちは私たちが知る限りにおいてプージャを行おうと頑張りました。 But still lots of mistakes have been done. しかしたくさんの過ちを犯しました。 So for asking, begging the pardon, this last mantra is there. そこで神様に許しを請う最後のマントラが残っています。 And you are the universal Lord, and I am tied down in a small statue. あなたはこの全宇宙の神様ですけれども、あなたをその像の中に閉じ込めています。So this is also a big mistake. これは私たちの大きな過ちです。 So after this mantra, this formalities of the puja will be over. このマントラを唱えた後で、儀式はすべて終わります。 यानि कानि यानि च पापानि ज्ञातम् अज्ञानि च कृतानि च तानि सर्वाणि नश्यन्तु प्रदक्षिणा पदे पदे अवाहनम् न जानामि तवार्चनम् तत्पूजितम् मया देव परिपूर्णम् तदस्तु मे अपराधा सहस्राणि क्रियते अहर्निशि मया तत्सर्वं क्षम्यतां देव प्रसीद परमेश्वर Thank you very much for giving me this opportunity to do this puja. このプージャを行わせてくださったことを皆さんに感謝いたします。ありがとうございました。2列で2つのところで分けるので、1つずつ右手でいただいてください。Please. Please. Great opportunity to meet him. First Yoga Vedanta Forest Academy, I was there in that Shivandasra. That time Swami Maharaj came from Canada that time. I had 79 and I met him. Please, once a year you should come. Yeah. Exactly that time he came and I had a talk with him. Yes. That is the story. Thank you very much. I hope you remember some mantras today. 今日のマントラ皆さんのラーマにまつわる歌が9ページの、47番 No.47 page 9 No.47 9ページの47番です。Ramachandra Raghuvira Ramachandra Ranadira Ramachandra Raghuvira Ramachandra
Ranadira Ramachandra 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 Raghunatha Ramachandra Jagannatha Ramachandra Raghunatha Ramachandra Ramachandra Jagannatha Ramachandra Raghunatha Ramachandra Jagannatha Ramachandra Raghunatha Ramachandra Raghurama Ramachandra Parandama Ramachandra Raghurama Ramachandra Ramachandra Raghurama Ramachandra Parandama Ramachandra Raghurama Ramachandra Ramachandra Mama Bandho Ramachandra Daya Sindhu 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 Raghuvira Ranadira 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 Raghunatha Jagannatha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  Raghurama Parandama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  Mama Bandhu Daya Sindhu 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 Raghuvira
Ranadira Raghunatha Jagannatha Raghurama Paramdama Mama Bhango Daya Sindhuちょっと言葉一回私歌いを皆さん真似してくださいね。これシバの歌。これそのメロディーとっても普通ですね。アルティ、シバアルティ、ガンガアルティ聞いたことあるかもしれない皆さんね。言葉はジャヤガンガハラハラシバジャヤギリジャーティシャね、すべてはガンガハラガンガゲンジス川白これ頭にありますね。シバン、そしてガンガドラ、ハラシバ、ジャヤギリジャーディシャ。ギリジャーはドゥルガ女神の、ドゥルガ女神はヒマラヤの娘、それの持ち主、旦那さんがシバ。シバジャヤゴーリーナータ、シバは万歳ですね。トンマンパーラヤニッティャン。おシバ、私をいつも守ってください。維持をしてください。トンマンパーラヤシャンボ、クリポヤジャゴディシャ。慈悲、あなたの慈悲で守ってください。オムハラハラハラモハデウ。大丈夫ですか？それは最初はちょっと言葉。ジャヤガンガダラハラシバ、どうぞ。ジャヤガンガダラハラシバ、ジャヤギリジャーディシャ、ジャヤギリジャーディシャ、シバジャヤゴーリーナータ、シバジャヤゴーリーナータ、トワンマンパーラヤニッティャン、トワンマンパーラヤシャンボ、クリパヤジャガディシャ、オムハラハラハラモハデ。大丈夫？これとても簡単ですね。簡単はメロディーが簡単ね。ね、OK、最初は私。ジャヤガンガダラハラシバ、どうぞ。ジャヤガンガダラハラシバ、ジャヤガンガダラハラシバ、ジャヤガンガダラハラシバ、Jaya Girijadesha, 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 Shiva Jaya Gauri Natha, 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 Tammam Paraya Nityam, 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 Tammam Paraya Shambho, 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 Kripaya
Hare
gives you an idea what satsanga is. And in satsanga we chant kirtan. Okay? And kirtan releases all the energy in a positive way. As mentioned, I'm watching some of you because you're watching the Swamis. Okay? How's the Swami? How's the mood? What is he doing? But the Swami watches you. And sometimes people come for the first time and are very serious, poker face. What's going on here? Left and right, up and down. And then they pick up the manual, and then say, which page? And then at the end, the Swamiji will chanting everybody, Jai Ganesha, Jai Ganesha. It releases the energy in a positive way. Okay? This is, and you feel very good because you are chanting the glory of the divine. You call it Krishna, you call it Shiva, you call it Buddha, you call it Allah, you call it any name. God doesn't get upset because you call it this way or the other way. As long as you call Him, and you call Him with your own heart, that is the most important thing. So he said that during this chanting or kirtan, Swami watches you, you watch Swami, and God watches you and Swami.今日のこのサットサンガっていうのはこれこそがサットサンガの一番大事な要素を本当に再現今夜できたんじゃないかなっていうのは、なんかこうして集まってサットサンガでは必ずキルタンを歌います。でキルタンを歌うことっていうのがなんか全てのエネルギーをポジティブな方向に向けてくれるっていうことを体験できたんじゃないかなっていうことかな。でだから最初すごくこうちょっと恥ずかしくって、右に振ったらいいのか左に振ったらいいのか首の角度とか気にしてた人が本を開いた瞬間からだんだん乗ってきて最後にはこう体揺すって歌ってるっていうのはやっぱりエネルギーが動き出したっていうことじゃないかなっていうことだから、いろんなエネルギーをこうポジティブに向けてあげるっていうことを体験することすごく気持ちがいいし、で諏訪道皆さんが諏訪道を見ながら諏訪道今日機嫌がいいのかな悪いのかななんであんな風に座ってるのかなって皆さん思って見てると思うけれども、同じように諏訪道は皆さんのことを見ています。で諏訪道が皆さんのことを見ていて皆さんが諏訪道のことを見ていて神様は諏訪道と私たちを上から見てらっしゃいますっていうことをメタサナンド先生はおっしゃった。The sages, or Rishi, they say that during Kali Yuga, we are now in Kali Yuga, the Iron Age, Satsanga is the easiest, quickest, fastest, and cheapest way to find out peace and God. で私たちが生きている世界、今の時代ってカリユガって言って鉄の時代ってこういろんな困難のある時代って言われているけれども、その聖典なんかで説かれているのはカリユガにおいて一番早くて簡単で確実で一番安い方法その抜け出してあげる方法はこのキルタンを歌うことってよく言われています。So now to conclude, we'll take up from a book some of the lectures essay by Swami Vishnu Devananda. The book is called Vishnu Devananda Upadesha. 最後にこのサットさんが締めくくりに今日のインスピレーションとして読んであげたい本が、今日はスワミ・ビシュンデバナンダ先生のスワミ・ビシュンデバナンダ・ウパデサっていう本から、スワミ・ビシュンデバナンダ先生が何回かやったいろんな講演とかそういうものの記録、こうお弟子さんたちに残した講演の記録からこうランダムに今日開いて読んでみましょう。So Swami Vishnu Devananda is his name. Upadesha are the spiritual instructions to the students. でビシュンデバナンダ先生というのは人の名前ですね、先生の名前です。でウパデサっていうのは先生からお弟子さんに、先生から生徒に教えを授けるっていうそういう意味があります。So we open up at random and see what Swamiji is going to tell us today. 今夜スワミビシュン先生が私たちにどんなメッセージを発しているかをランダムに開いて読んでみましょう。Swami Vishnu saying Namaskar to everybody. スワミビシュン先生が皆さんにナマスカールって言ってます。写真、そういうお写真ですね。I need my glasses.
Swamiji is very short and sweet. It's not very long, okay? スワミ・ビシュヌ先生、すごく短くて甘くて短いメッセージだと思います。We have had thousands and thousands of reincarnations before. This is not the first time that we are here. で、私たちが今日ここにいるっていうのの背後には何千回も何千回も生まれ変わり輪廻転生を繰り返した結果ここにいるので、今日ここにいることが今日この生を持っていることが初めて生まれたわけではないっていうこと。In thousands and thousands of reincarnations, we are born, we die, and again we are reborn. There is rebirth. This cycle goes on forever. 何千回も何千回も輪廻転生したということは何千回も死んで何千回も生まれてまた生まれ変わってということを繰り返しています。And this is the cycle of birth and death. でそれが生と死のサイクルって言われます。Vedanta sometimes can be very blunt, very direct, very strong. でベーダンタは時としてすごくこう直接的で強いメッセージになることがあります。Or these sages or rishis, sometimes like Vedanta, sometimes a little bit like a truck or a lorry hitting between the eyebrows. Boom, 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 boom. This is Vedanta. でベーダンタは例えるならばなんかタンクローリーみたいな大きなトラックが眉間のところにドンと押し寄せてくるようなそのぐらいの強さを持っています。So the question, the Swami says, why are we born? で例えば私たちなぜ生まれたのかっていう問いかけをしたとします。Do you know why are we born? Do you know? 私たちなぜ生まれたか知ってますか？ Very blunt. Do you know why are we born? すごい強い質問ですよね。We are born to die. 私たち死ぬために生まれたんです。And we are dying to be born again. でまた生まれるために死んでます。That's a very strong reality. ですごい強い現実をドーンと突きつけられるそんな気持ちになります。This is called samsara. でそのことをサムサーラって言います。 The cycle of birth and death. で生と死の繰り返し起こるサイクルのことをサムサーラって言います。So we are all samsaris. 私たちはみんなサムサーリーです。But then some of us says that's all there is. But sometimes some of us say that's all there is. I'm born to die and die to be born again, on and off, on and on, on and on. でそう言われてしまうと人によってはそれだけ私たちが生まれて死ぬためだけに生まれてきたのそれだけっていう気持ちになる人もいると思います。So there was a song, Stop the world, I want to get off. 世界を止めよう私はそこから抜け出したいっていうそういう歌があると思います。 Stop these cycles, I want to get off. でそのサイクルを止めてそのサイクルから私は抜け出したいってそういうことになります、ね。At that time we approach yoga. At that time we approach the teacher or a guru. でそのサイクルを止めようとする働きかけがヨガをすること。私たちは先生たちに何か教えを請うっていうのはそこから抜け出すことを目指します。And when we are ready, the guru will pluck us out, boom, and give us immortality. で私たち自分の準備が整った時にグルはポッとこうくじを引くようにその人をすくい上げてそのサイクルから抜け出してたどり着くところに連れてってくれる。But that doesn't come overnight. でそれは一晩で起こるような簡単なもので。As Swamiji says, reincarnations after reincarnations after reincarnations. スワミジーの言葉にあるように何千回も生まれ変わっても生まれ変わっても起こるサイクル。But at least one important thing is that we see the light at the end of the tunnel, that there is a purpose in life. And through contentment, faith, love, and devotion to the Guru, he shall take us there. で一つ最低限一つだけ大事なことは何かって言ったらトンネルの先に光が見えているか見えていないかってそれがすごく大事でそのトンネルの先の光っていうのはグルに対する信念と愛情そういう強い気持ちっていうのが大事です。だからいつの日か
生まれ変わらなければいけないとしても、グルが私を引き上げてくれるっていう、その強い信念があるっていうことすごく大事です。 He will make our path very wide, very straight, like the Tokaido Road. でグルは私たちのこう道をすごいもう東海道のようにまっすぐで強い道にしてくれます。 The obstacles are not created by the Guru. The obstacles are created by our own mind. で私たちにおけるこう道における障害っていうのはグルによって作られたものではなくて、自分のマインドによって作られているものです。 This is called ego, ahamkara, ignorance, avidya. でそのことを私たちアハムカーラ、エゴっていう自分の存在、自我だったりとか、イグノランス、無知、アビディアって言います。Ignorance. 無知。 And in each life we learn a little bit more, little bit more, little bit more, until one day we learn about our own self. で私たち生まれ変わってその一生の間に少し学んで、また死んで、また次の一生でもう少し学んで、もう少し学んでを繰り返して、やがて行き着くところで少しこう自分自身を知ること、自己実現という自分を知ることにやっとたどり着くところに出会うっていうことになります。 Swamiji says, スワミジは in each reincarnation we learn more and more. Although death is taking place, we are not aware of it. で私たちは毎回輪廻転生を繰り返すごとに少しずつ学ぶことが増えていきます。で最後に死を迎えるときにそのことに気づくでしょ。気づかないでしょ。 Time doesn't stop for anybody. で誰にとっても時間が止まることは起こり得ないことです。 It's called Kala. It destroys everything. でカーラっていうけれども、それは全てを破壊します。 But it's like a candle. If you watch a candle, it seems it never burns. Yet you come back half an hour later, no more candle. でろうそくのようなもの、ろうそくってなんか燃えているっていう感覚ってないんだけれども、でも30分後に戻ってきてみると姿形なくなっているっていうのは、それが見えないけれども実は起こっています。 Then Yogi said, this is a silly life. What's the purpose of it? でヨギたちはそれはすごい馬鹿げた人生じゃないか、じゃあ人生の目的って何でしょうっていうことを。 Can I stop this cycle of birth and death? でこの生と死を繰り返すこのサイクルを止めることってできないものかってことを考えます。 Yes, says Yoga and Vedanta and the Guru. You can stop that. You shall stop that. You shall become immortal while you are alive. でヨギもベダンタもグルたちもみんな説いていることは、止めることが可能だって説いています。で止めることが可能っていうのはイモータル、こう永遠なものに、不滅のものに自分がなった時にそのサイクルは止めることができるし、止めることによって不滅になるし、でそれは生きている間に実現すること可能だって言います。 And suddenly, when a person is realized, shall say, I was never born. How can I die? I am immortal. Aham Brahma Ashmi. I am the eternal Brahman. All the lives, all the reincarnations suddenly wiped out, finished, over. I am the eternal one. Like Amita Buddha, put your hands in this way, and Chin Mudra said, I am the one. Beyond the three karmas, beyond the three gunas, beyond Brahma, Vishnu, Shiva, beyond the beyond, Aham Brahma Ashmi. I am the eternal Brahma. でその自己実現をした人が何を言うかっていうと、私はそもそも生まれてもいないのだから、私はじゃあ死ぬこともないっていうところにたどり着きます。それが不滅を意味する言葉になると思います。でそれを示す言葉っていうのが有名な言葉、アハンブラフマアスミ。私はブラフマーである、私は神そのものであるから生まれても死んでもいないっていう表現になります。でそれを表すのが阿弥陀様とかブッダとかが手でやっている形、昨日
もお話ししたけれども、この自分自身と永遠なるものが一つにつながっていて、それは3つのものを超えていますよっていう、その3つは3つのグナであったり、サットバラジャスタマスであったり、現在過去未来の3つのカルマであったり、ブラフマシバビシュヌで3つの神の要素だったり、いろんな全ての3つの要素を超えて自分は永遠なるものと個人の魂が一つにつながっているので、私自身が永遠なものですよということを言っています。 To conclude, で最後に、 just like a flower is not aware that it is decaying, so also I'm not aware that I am decaying. But look at all these gray hairs. Do you think that all these gray hairs came at once? で花が自分がこう朽ちていくことを自覚していないのと同じように、私たち自分が老いていることに対してもあんまり意識的に気づいていないと思います。でもある日こう鏡を見た時に、自分の髪の毛が白髪が混じっていることを見た時、グレーヘアになってた時に、グレーヘアっていうのは一晩のうちに一瞬にして起こったことではないっていうことに気づくと思います。 Look at my complete illustrated book of yoga. There were no gray hairs in those days. で、イスワミ・ビシュン先生の Complete Illustration Book of Yoga っていう分厚い本があって、イスワミ・ビシュン先生の若い頃の写真がたくさん載った本なんだけども、あの本の写真を見てみると、私は全く白髪がなかった時代もありました。But it is not all at once. It is graying every moment. で今となってはその白髪が混じりのグレーヘアになったことっていうのが、いきなり真っ黒だった髪の毛がいきなり白髪混じりになったわけではなくて、毎春毎春少しずつ変わった。 Even now, it is happening. で今この瞬間もそれは起こっています。 To me 私に and to you. で私が老化していればあなたも老化してるってことです。Such is life. 人生ってそういうもの。 We cannot do anything. Only through Guru's grace that we are able to stop birth, death, time, and go beyond. At that time you call self-realization. で私たちだからどうすることもできないこと、老化をしているっていうのは、その時間の流れを自分の力で止めることができていないことに気づいていないけれども、唯一グルの加護加護によって私たちは生と死とそのサイクルを乗り越えて不滅の魂に行くことができて、そのことを自己実現、本当の自分を知ることってよく言いますね。 And that's the beauty of yoga and Vedanta. それがヨガとかベダンタの考え方のすごい美しい部分です。 It doesn't matter how bad we are. It doesn't matter the suffering, the sorrow, the pettiness of life. To be a human being, at the very, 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 very end, Vedanta say, you are the living God. Don't you ever forget. It's our birthright. And we are here just to discover that. でベーダンタが説いていること、ヨガが説いていることっていうのは、自分がどれだけ悲しみに打ちひしがれようと、どれだけ痛みがあろうと、どれだけ馬鹿げた人生を生きようと、どんな状態で自分がいようと、最後の最後の最後に言われる言葉っていうのは、あなた自身の中に神がいますよっていうこと、あなた自身が神なんですよっていうことを説いてくれることっていうのがすごく美しい部分です。 That's the beauty of Vedanta. Said, God is not there. Do you think God is on the altar? Do you think God is in a temple? Do you think God is in the church or in the synagogue? Said, you are, we are the living God. But we've forgotten about it. So then the gurus, the prophets, the Messiah are here to remind us that we are eternal, that we are immortal. It's up to us to discover it. So suddenly all the pettiness, the stupidity of life disappear, and you think, oh, I am God? Yes, you are God. But we've forgotten. So the guru means remove our darkness to give us light, the true light, the light of life and beyond. でそれがベダンタのすごく美しいところは、神っていうのがどこにいますかってことを問いかけた時に、神はじゃあ祭壇にいるんですか、神はじゃあセネガルの教会ですか、それはムスリムの
モスクですか、どこにいるんですかって言った時に、どこでもなくあなた自身の内側に、あなたの中に神がいるんですよ、私の中にもいるし、あなたの中にも同じ神がいますよってことを説いてくれてるのがすごくベダンタの美しいところなんだけれども、問題は私たちはそのことをすぐ忘れてしまうこと。なんかいつでも自分が人生馬鹿げてるなとか、いろんな問題にしがれた時に、それを感じている自分の中に神がいるっていうことを思い出せないっていうこと、忘れてしまうっていうことが一番の問題だと思います。So it doesn't matter how miserable is life, it's always tomorrow, and that tomorrow has light for us. And that's the beauty of yoga, that's the beauty of Vedanta. で、私たちだからどれだけ悲惨な人生を自分が生きていても必ず明日はやってきますので、明日っていうものは少しでも光り輝くものがある可能性を持っているし、グルっていうのはその光り輝くものによって自分の暗闇から自分を引き出して光に導いてくれる存在っていうことが言えると思います。で、常に引き出して。Hari Om Tat Sat. Namah Shivaya. 最後アラティって言って、さっきねアラティっていう言葉スワミジからも出たんだけれども、最後火の浄化の儀式かな、火のお参りって言ってあげたらいいかな。不浄な一日のいろんな不浄なものを火で燃やして気持ちよく夜を迎えましょうっていうことをチャンティングブックの一番最後のページ17ページにアラティの文句が書いてあるので、みんなで立って歌えたら歌ってみましょう。フルーツ用ので、最後に火を皆さんにかざした時には両手で火を自分の眉間のあたりにちょっとかざしてShankarana Sitarama Radhe Shama Jai Jayarati Gauri Manohara Gauri Manohara Bhavani Shankara Samba Sadashiva Uma Maheshwara Jai Jayarati Rajarajeshwari Rajarajeshwari Tripura Sundari Maharashmi Mahasaraswati Mahakali Mahashakti Jai Jayarati Anjaneya Anjaneya Hanumanta Jai Jayarati Dattatreya Dattatreya Tribhuvanara Jai Jayarati Aditya Aditya Bhaskaraya Jai Jayarati Shemishwaraya Shemishwaraya Bhaskaraya Jai Jayarati Shankaracharya Shankaracharya Advaita Gurave Jai Jayarati Sadgurunatha Sadgurunatha Shivananda Jai Jayarati Vishnuvananda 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 Jai Jayarati Agastya Munaye Agastya Munaye Shri Rama Priyare Jai Jayarati Ayappa Swamiye Ayappa Swamiye Dharma Shastrave Jai Jayarati Jesus Gurave Moses Gurave Buddha Gurave Jai Jayarati Muhammad Gurave Guru Nanak Gurave Samastya Namo Namaha Jai Jayarati Venugopala Om Natacha Suryo Bhakti Vachana Tarakam Nema Vidyo Bhakti Gurvaramagi Swameva Bhakti Sarvam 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 Om Name Sarvamune Sarvadharma Saraswati Namade
Vijayeri Namasyabhyam Namo Namah. Tvameva Mata Chapita Tvameva Tvameva Bandhuscha Sakha Tvameva Tvameva Vidyam Tvaminam Tvameva Tvameva Savam Mamayeva Deva Kayena Vacha Manasendriyava Buddhyan Manava Prakriti Swabhavat Kamo Vyajya Sagalam Paramasmai Narayanai Samapayami Savanaman Prityaja Mamekam Savanam Rajam Aham Tvam Savapapidyo Mukshayishami Masucha. Love you, love you. Come on, people. Going, man. Come in. Very good. Thank you. I'm sorry, I couldn't speak to him. That's before. Thank you very much.